penting sude, sude. Laengku pe si Juntak do, laengku suara sada do ibotongku, kawin tu marga Juntak. Betul sude anak i. Lae si Juntak horbo jolo, horbo pudi, horbo tonga. Gitu. Lah, iya. Jadi, i ma na cerita on nangkin, itu ibotongku, iya. Jadi kan, waktu itu jadi, Pak. Jadi, jauh lah si Butar. Gitu kan. Lah si Butar. Oh, lah. Horas tulang. Itu mah, dulu dope. Mari sonari nang kini kau. Horas be. Horas tulang itu, si Juntak ini mah, terus orang itu. Horas tulang. Itu orang dibikin mana? Tulang mau tuh ini. Emang. Orang nak gimana mau dulu? Kan kolot pemikiran, kolot. Alai nangkin i do humboi. Kan i na humboi na lae. Oh, lu mah. I ma jo. I ma prinsipna. Las dua lusi jolo lae si Butar. So martulang pe tu ahu, ingku. Siri bana do. So martulang pe tu ahu. Anggo martubu pe jadi ni ma. Hita na i martubu do itu. Huluk tulang, huluk tulang. Udah terima. Terima, Pak. Martubu pe jadi ni ma. Mana juta si martubu? Apa persepir do sih? Serius, dan dia terima. Tulang, tulang. Ini bisa malu, terima do. I memang na hudok, mana hudok, hudok pemikiran. Berdoa tulang, anggo na tutu ya, oh, i do. Emang. Ayo, persoalan tu. Terindu. Oh. Berarti, ibarat yang lain. Tiang tapi, oh, na si na tutu anak kasih dia, Kak. Ibu di mana kau itu? Tapi, si pribadi ini, Pak. Ini sarupa men, alamat, toh. Kalau si juta tulang. Iya. Kok na Songon na lae, si Juntak apa ni huta ni lae. Molo goarna dongan tubu, mau si Juntak, mau gimana pun, jangan sampai dibawa-bawa dari dulu-dulu itu. Namanya juga kemalangan, kan. Sempat dope tiga hari ami jumpang tu. Sogot na i jumpang ma ami pake mula musim jabu ni Siburian. Jabu ni Pak Gio. Olo, Simamora. Simamora. Jumpang ma ami. Ro ma ibana muse. Angka, bah, nga ro tulangmu ina, karena mana? Nga ro tulangmu. Ro tulangmu. Ro tulangmu. Emang sus na terjadi itu, mana? Isi dulu tulang, tulang, habis. Apa bayar? Salah, sus, anak pemantu, sus. Salah tulangku son. Isi nama doa tulangku son. Makanan kan, makanan. Isi nama doa tulangku son. Dalam tulangku son. Winter. Ibana pe, kan hom kan, sambil minum ibana. Hom. Hom, hom, masa itu na saya. Baru, masa tak orang lagi. Iya, wajar. Kata songon ko. Wajar. Mangkatai ro pe songon isi tulangmu ina. Isi tulangku itu. Ah, iya, pasti, pasti. Isi tulangku itu. Orang dia yang duluan kok. Iya. Kan begitu. Lah, tapi dokter ini, Pak. Memang iya, Pak. Saya itu bukan tulangmu. Oh, iya. Kan begitu. Baik, baik. Tulang, tulangmu, 1 juta kali itu ini. Sehari-hari war tulangmu ina. Memang na tutu. Ndang tulangmu bere, ina ma bulus. Oh, lu. Bere na tulang ina ma. Ndang, ndang. Ndang tulang, oh, iya. Ndang tulangmu bere. Ndang, ndang. Ndang tulangmu, terina lo, ndang, ndang tulangmu bere. Oh, iya, tulang. Mana memang asing lo, ndang tulangmu bere. Ndang tulangmu bere, ya, ya, ya. Ndang tulangmu bere. Iya. Makanya untuk Ini pemacam ki. Berarti ne sukun nilai berarti parhobo. Parhobo tonga. Iya. Parhobo tonga do sebenarnya. Berarti lalu lakolok do pemikiran ni. Sebenarnya soalnya definisi ni pe ma jo na urok. Soalnya do lek. Kita ni boleh ni kasih Jolo-jolo tu bena lama. Nah, maksudnya senior-senior nama kompor itu. Soalnya do. Nama kompor sebenarnya. Na disebut ni he lalu ipananyo gabe terpengaruh. Ini ndang adong pikiran ni. Adong si jujur. Masa doa ni tu ni ngomong. Makanya gula mandokon. Asik hamu marjumpa. Hamu selaku pormangir nami do muse. Pormangir ni angka i. Kan gula cerita le sian anak bege. Ma posisi tong. Mandi. Songon. Songon i. Kabuti do. Ai songon abang ma sinabung nami na abang tong. Iba, iba ita pung. Ya, kita lah. Tidak. Alu tertelung dulu pung aja. Songon, songon. Malah, malah nunggu sangkut ya, Bang.